thazaang ka pek lonak zong a sau ngai. Cun atutan hi cu keimah ca zongah thazaang a si lai i nanmah ca zongah hin Bawipa nih thluachuahnak a pek hrimhrim ko lai timi hi thlacam bu tein hika nan sin kan rak phanmi a si caah hin a tang rihmi kan cam vialte zongah thlacamnak in ṭangṭi hna usih law Bawipa nih kan nun a kan thlen hrimhrim ko lai. Keimah zong thazaang tampi kaa lak lai i nanmah zong thazaang tampi nan i lak te ko lai timi te kha vun chimh ka duh. I tutan ah hin kan atu i hika hmun ah bawi ṭha ku bawi ṭha a chim bantuk tein nubu lei in a si caah hin pa zong nan ra ve ko caah kai lawm i tam deuh cu nu le thazaang peknak lei duh ah khan keimah nih caan tu ka hmang lai i a pa tu nih a si khawh si si pa tu kha thazaang a pek ve te ko hna lai i ti le nubu pum an ti nubu ti ti zong ah khan chungkhar cu ai ṭhen kho hlei lo. Nu kan ti zong a pa khan an i tel hrimhrim kha a hau ve ṭhiamṭhiam mah caah kan zei khom si ah kan chan a tang rihmi vialte chung zong pa zong rak i tel peng u chungkhar tling tein kan cong ṭi hna lai thazaang kan i pe ṭi hna lai timi te zong kha vun chimh ka duh. Cucaah tutan hi nu lei deuh a si caah nu lei thazaang peknak lei dun keimah zong caan ka vun lak lai i tuzan cu a zan khatnak a si caah khan tampi ka chimh lai lo a pa tu nih tampi a chimh te lai i Mary a nunnak tein tlawmpal te toi khawh chung tein thazaang pek ka duh. Luka chung te kha Jesuh a chuahnak kong te Jesuh a chuahnak Luka ngan pahnihnak te kha si i macun vei zong kha ka rel ṭhan te lai Luka 11nak zong kha ka rel mu Luka a ngan 11 a hme 27 le 28nak te kha Luka a ngan 11 27 28nak te kha Bible nan hmu sisi ah kan dila te kan rel ṭi hna lai. Jesuh nih hi bia a chimh dih tikah hin mizapi lak cun minu pakhat a hung au i, "Nangmah a rak i hring i a rak i cawmtu nu hi zeitluk in dek aa lawmh," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih aa thawh i, "Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dik lunglawmhnak a si chinchin," tiah a leh. Cun Luka pahnihnak kha ka rel ṭhan lai. Luka pahnih tu si loin voi kha ka rel lai mu. Mathai tu kha siseh. Kan theih ciami si, vei tu kha si ko. Mary vancungmi nih Mary cu an tong i cuticun naute Jesuh na hrin lai tiah an ti tikah Mary nih cun Bawipa zeitindah a si ko Mathai, Mark, Luka kha um dihmi kha si ko i Mary nih a chimhmi cu Bawipa kei cu nu thiang ka si zeitindah a si khawh lai timi te kha a chimh tikah vancungmi nih cun a chim i Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo tiah a ti tikah Mary nih a lehmi cu cuti si ahcun Bawipa kei cu Bawipa a salnu ka si caah na chim ning bantuk te si ko seh timi tu kha Mary nih a lehnak kong te kha si. Tuzan ah Mary a nunnak tein tlawmpal te toi khawh chung tein thazaang pek kan duh hna. Zeiruangah ti si ahcun Jesuh Khrih hi vawlei cungah kum 30 le kum thum a rak tlawn len i cu lio ah hin a lar taktak khuaruahhar thil tampi a tuah i mizaw tampi a damter hna khuaruahhar a phunphun a tuah mithi a thawh te hna tikah nu kan si caah hringtu a nu khi an zoh colh. Khuaruahhar a phunphun a tuah tikah khan minu pakhat nih cun ai thawh i tuna Luka ngan 11 ka rak relmi kha si i nu pakhat nih cu ai thawh i a zo a zo tikah aw Jesuh Khrih i a nu va si khi zeitluk in dah ai lawmh hnga timi kha a ruah khawh colh. A fim fawn, ca a thiam fawn, khuaruahhar thil a ti khawh fawn. Anmah chan lio ah cu minung nih tuah khawh lomi vialte thil a tuah khawh dih tikah khan a khuaruah kha a har tuk caah aw Mary i ai lawmhnak te kha Jesuh sinah khan a chim. Jesuh kha a chim tikah Bawipa nangmah an hringtu na nu le nangmah an cawmtu na nu hi zeitluk in dah aa va lawmh hnga timi kha minu nih cun a chimh. Nain Jesuh nih cun a letmi cu a si lo a ti. Pathian bia kha a ngai i a zummi hna cung le bang ahcun ti zeitluk in dah an i lawmhnak kha a sang chinchin lai tiah Jesuh Khrih nih a leh. Cuka zawn ka rel tikah thazaang kai lak tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Mary nunnak kan zoh tikah nu thiang a si, a hman ko, tlangval ngeih ding a si, tlawmpar ah engagement an tuah cang, tlawmpar ah a va he umṭi ding a si tikah vanmi sinah a ra i vanmi nih an chimh kha Mary ti nau na ngeih lai tiah an ti tikah minung sinah cun a si kho lomi dirhmun kha a si. Khua tampi a ruah dingmi si. Hi kong hi cu Christmas ah kha chim ding cu ai tlak ko nain Mary a lungput te kha langhter ka duh ca kha a toi khawh thung ka vun chim lai i Vanmi hna nih cu an chim tikah kha Mary nau na ngeih lai tiah an ti tikah Mary nih cun khua tampi a ruah cang. Minung si ve tikah a darling a dawt tukmi a simi Joseph he zong i ṭhen ding a si cang. Fa a pawi lai tikah a taktak tikah cun an umṭi fawn lo, umṭi lo buin nau ngeih selaw Joseph nih ka duh lo tiah duh tawk in kaltak khawh a si kha, nau na ngeih caah tiah kaltak khawh a si, ava a darling zong i sung khawh a si, ningzahnak zong a phunphun tuar khawh a si. Khua tampi a ruah ko lai tiah ka ruah. Mary khi foi le fai tein cun a cohlan la dah ka zum lo. Khua tampi a ruah ko, sihmanhsehlaw vancungmi nih cun Mary, na thinphang hlah, Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo tiah a chim le cangka in Mary nih khua a ruah a ruah i, ziah Bawipa salnu pei ka si cu, zeidah ka el len hnga? Bawipa, kei cu Bawipa salnu ka si caah na duh ning tu si ko seh tiah vanmi nih an chimhmi tu kha amen a ti. Cuticun a tak tein a bia ning tein a tling i Mary cun a tak tein nau a rak ngei i Jesuh nangmah le khamhtu a rak chuak timi te kha tonbia Christmas fatin te kan theih pengmi a si. Makha zawn tiah zeidah tuzan ah thazaang pek kan duh hna ti si si ahcun Mary i a lungput te kha tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Nu tampi kan nunnak ah atu kanmah chan lio zong ah siseh, nu le va karlak zong ah siseh, zumtu kan nunnak ah tampi kan lungput zeitluk in dah a biapi timi te kha tuzan ah langhter ka duhmi a si. Can tampi kan nunnak ah cun lungthlen timi khi a rak fawi tuk ko. Nunthlen, lungthlen timi kha a rak fawi tuk ko. Natein can tampi kan nunnak ah nuva karlak zongah kan lung khi kan mir duh lo ka ti, kan lung a hak ka ti la maw, kan lung a khong ka ti la maw, kan i uah kan ti la maw, remh dingmi thil tampi a um ko mi kha kan remh duh ti lo. A US kan phan lama cu kan nih US kan phan cu kan zuar, kan lung a khong taktak. Ma cun mi nih khi ngaithiam a kan nawl zongah khan ngaithiam kan duh hna lo. Ma cun nu le va zongah kan si i si zongah khin amah nih ngaithiam a ka nawl han lo chung kan ti i zeitik hmanh ah khin kanmah nih ngaithiam ding kan i tim lo. Ma cun ka palh lo tiah kan i theih cang le bang ah cun a ka chawnh hlan lo chung cu tiah kan ti i chawnh kan duh lo, lung i thlen kan duh lo, ṭhatnak tuah kan duh lo, i rem kan duh lo, kan lung a khong. Ma cun kan i uah ka ti la maw? Cu nih cu zeitin ah chungkhar ah zeidah a chuahpi ti si si ahcun buainak a chuahpi, remlonak a chuahpi, innchungkhar damlonak a chuahpi. Cucu a bik in tuzan ah nu hi kan biapi tuk. Nu nih hin kan lung kan khong i nu nih hin kan lung kan hakter cang a si si ahcun kan innchungkhar cu a rawk dih ko. Asinatein nu nih hin kan lung kan i ṭhumh i aw a si ko hi ta timi pakhat te kan lung kan i ṭhumh si si ahcun chungkhar ah damnak tampi a chuakpi. Hallelujah. Cucaah tuzan ah a zan khatnak a si ko caah hin kanmah nuva kong hi tampi nan theih cang ko lai. Online zongah tampi tete ka khan cang i a tawi tein ka vun chimh ṭhan lai. Cucu zeidah a si ti si ahcun a pa nan theih cang bantuk tein a hlan ah a rak sual tukmi si ve ko. Zu a ding, kuak a zu, casino a kal, a sual tukmi si ve ko. E atu kan dirhmun, atu dirhmun Pathian nih a thlen tikah minung tampi nih cun an zoh tikah, oh siapa cu a ṭha tuk hi ta, a fel tuk hi ta tiah an ti. Atu cu a si ko, Pathian nih a thlen. Nain kan um ṭi hrawng 2010, 11 hrawng Pathian dawtnak a theih hlan ah a sual tukmi si ve ko. Zu a ding, kuak a zu, a zuar bikmi cu casino a rak kalmi kha a si. Casino kal cu nan nih cu nan kal maw kal lo ka thei lo i casino ka a zuar biknak cu zeidah a si ti kan ngeihmi chawva vialte a dih. I chungkhar ah chawva um ti lo hnu ah cun zeihmanh um ti lo. Dawtnak zong a leng kho ti lo, zeiti hmanh ah khan i rem awk a ṭha ti lo. Khakha dirhmun a rak phan tikah anih kha kan khua ah khin Thaison ah rian a ṭuan, holh le a ṭuan. Anih cu holh a thiam tikah holh le a ṭuan i HBC a ṭuan khawh, overtime a ṭuan khawh. Zarhkhat ah hin tampi dollar a thong in a chuahpi. Makha lio 2010 hna kha cu, 10, 11 hna cu zarhkhat ah dollar 1000 khi a tam ngai cang cu mu. Full time bak in a ṭuan, overtime a peh chia ahcun holiday he a vun i tong lama cu 1500 hna a vun ṭinpi caan khi tampi a um. Makha tikah a um mi a donghnak ahcun casino khan a kal. Casino khan a thlauh dih, a kal, zan khat a kal, a caan caan ah chun hna a va kal, a rak kir ṭhan. Kei ka thei lo. Makha kan um ṭi ka su phone tikah kei bank he i pehtlaih in zeihmanh ka thei lo. Bill kha amah nih ṭawun a lak, bank pawl zong zeihmanh information zei kan kai la ti kan kai, amah nih a ziah, zeihmanh ka thei lo. Mah cu kan bank chungah phaisa zeidah um ka thei lo. Makha si tikah khan amah nih khan ṭawun kha a lak dih. I a kal le kal mah tluk ka thei tuk lo nain duhsah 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 tein a rak zuar thluahmah. A caan ahcun a riak hna a va riak caan kha a um cang. Makha tik innchungkhar kan rawk chinchin cang. E nikhat cu tampi ka chim ti lai lo, online zongah tampi nan rak theih ciami kha si ko e. Zan thum chung kha inn a rak ṭin ti lo, makha a ṭin ti lo i phaisa vialte kha a hmang dih i mati cun minus phan tiang in kan um. Makha tikah fung ka chawnh zongah a ngah ti lo, fung zong kha a tlai ti lo, a fung zong kha a thah cang, a voikhatnak, a nikhatnak ni kha cu a tlai rih ko. Ka fung Khi ma Washita kan timi ah khan a kal caah khan ka ka bing a kuai e a ti, tlawmpar ka rak tlung cang lai e a ti. Ma kha tikah a um a dongh cu a fung kha a thah ṭhan, khol khawh si ti lo. Ma kha tikah nikhat ni hnihnak ah cun ka thinphang ve nain amah supervisor te pawl hna kha kan chawnh hna tikah khan palek zung hna na kan kawl, ma cun hospital hna khan ka kawl, ka kawl di ka hmuh ti lo. A donghnak ah kha cun a thaizing ki vun phan ah khan ka fa he zei kan kai ah kan bank chung i phaisa vialte kha rak um ti lo hnu lawng ah bank i statement i kan hmuh hnu lawng ah mah casino timi i ai ṭialmi vialte kha ka hmuh hnu ah casino a kal timi kha mah i bank i rianṭuanmi nu nih khan a ka chimh. Ka chim hnu ah cu detail in ka chim ti lo bia kha si, ka rak chim tuk caah kha mah tluk in mah kha kong kha tampi chim kai tim lo caah khan kha tikah khi dirhmun kan phan tikah ka pa kha a thin a hung ve. Ka nu le ka pa pawng ah ummi ka si tikah khan a ruang cu a pa le keimah kan i uar lio ah hin ka pa nih hi a pa hi a rak uar lo, a rak ka duh piak lo. A hawipa mi ṭha taktak mi a um, an rak i kawm taktak mi kha a um i a kan dawt tuk fawn. Ani kha zu ding sa ei lo te si tikah khan hoi le kawm kan ti cu na fa na ka pek lai ti kha a rak ti ve. Makha tikah khan ka pa nih khan okay, a ngah tuk, na hal law chawt law na duh ahcun a ngah tuk ti a rak ti tikah khan a ka chawt lengmang ve. Ka pa nih kha okay ti kha a ti cang tikah khan ka pa nih khan a pa hi lung a tabaw rak tu lo. Ani le zu a ding fawn, kuak a zu fawn tikah ma cu kawl le rak ṭhangmi si tikah khan Laimi kan zia kha zeihmanh a thei fawn lo tikah khan duh bo um de. Ka pa nih cu a rem lo taktak kha si, a lung a tabaw a tu lo. Makha tabaw tu lo buin kan um ti tikah khan kha piatana kan rak tawn tikah ka pa kha a thin hung tuk cang. A ka ti mi cu kan ti lo maw ka fa i cei ko ti kha si i chungkhar problem kan tawn tikah kha a pa a tlau cang, phaisa vialte kan hmang dih, pakhat hmanh hmang ding kan ngei ti lo ti a thei tikah hringtu ka pa si ve tikah a lungre thei ve. Ra rak ra, kan inn ah ra, zeitik hmanh ah kal ti hlah te khan a ka ti. A inn ah khan a ka kalpi, kan inn ah ka kir. Ka kir ti cu inn khi kan kan i naih te, apartment ma vei te kha si, lam kal khawh te kha si. An inn ah cu ka um. Ka pa nih na kir ti lai lo tiah ka ti. Amah nih rak ṭin seh law amah nih khan vei seh, lungwah na kal ti lai lo te khan a ka ti. Kan chimh lo maw, ahodah si ti kan thei lo, ṭhit hlah kan ti, na ṭhit caah chimh na ngai lo ti khan a ka ti, a ka sik. Anih cu rianṭuan ah an kal. Makhat tikah ni thum chung a tlau cang tikah khan khoika hmanh a um lo, ka sin a um timi ka theih fawn tikah ka pa le cu rianṭuan an kal. An kal i hlei pahnih ah rianṭuan an kal. Ka um i ka ṭhut sia kha a rem ti lo. Thla ka cam, Bawipa zeidah ka tuah lai timi kha khua tampi ka ruah i makha lio te ah ka nunnak ah zeidah a rak ra ti sisi ah cun ruahnak pakhat te a rak ra. Cucu Pathian nih a ka pekmi ruahnak pakhat te a ra. Cucu zeidah si ti sisi ah cun, okay, atu hi ka va ka kal tak a si i phaisa bank chungah fang khat hmanh um ti lo. Inn a rak ṭin lai i a nupi keimah ka um ti lo, a fapa a um ti fawn lo. A rak kir lai i inn ah zeidah aa ruahchanmi a um? Vawlei ah zeidah a nun hnawhchanmi a um hnga? A rak kir lai i phaisa fang kha man um fawn ti lo, minus a si fawn. A nupi a simi keimah ka um ti lo, a fa a um ti lo. A nunnak a dih cang. Cuti si ahcun a lung a dong lai i amah le amah ai thah ti dah lo ah vawlei ah nunnak sullam a ngei lo timi te ruahnak pakhat te kha a ra. Cucaah ziah na um len hnga, inn ah kir ṭhan timi te kha ka lungthin te ah ruahnak te kha a ra. Nain minung ka si ve nak ah ka thinlung a fak tuk ve, ka celh ve lo. Atu a tuahmi khi voi khatnak si fawn lo, a luan ciami caan zong ah can tampi a rak tuah ai thleng lo tikah khan aw timi khua zong tampi ka ruah, ka kal bak ti lai lo, ka pa chimh ka ngai ko lai atu tan hi cu te khan kai sung phiat ve ka ti lai cu. Keimah zong nih ka pa zong nih kha nan ṭhit hlan te si i ṭhit hlah kan ti, chimh na ngai lo a ka ti tikah atu hi cu ka pa chimh ka ngai bak cang lai timi zong kha kei zong nih kai ruah ve. Cum ka pa chimh ka ngai bak lai, atu cu ka kir bak ti lai lo timi zong kei zong kai ruah ve ko. Na cu ruahnak te a rak ra tikah ka umpi kho ti lo kha kha thla ka cam, Bawipa zeitin ka tuah lai timi kha thla ka cam i cu lung ka nunnak ah a rak rami te cu ka ṭhutpi kho ti lo si ahcun hodah bia ka ngai lai? Vawlei a ka hringtu ka pa a si ko, a hmaan ko. Nain hihi ṭhatnak tuah a si caah zeikhom si ah ka kir ko lai tiah ka ti i ka lung kai thleng ṭhan. Ka nu le ka pa rianṭuan an kal i sin tlawmpar ah kei ka kir ve kan inn ah. Ka kal i raw ka chum i cuti cu inn te ah ka hngak. Zanlei panga paruk mui lai dingah a rak ṭin. Kan theih cia bangah zan thum ni thum a tlau cang ah khan vun ruah hmanh u law, casino cu nan theih cia, a lungre a thei, phaisa vialte a sung dih fawn, rawl a ei fawn lo, zan a it fawn lo. A rak ṭin tikah cun a mui ah hin duh nunnak pakhat hmanh a um lo. Nain innka ka on i a rak ṭin. Ka dawt, na rak ṭin cang maw tiah ka ti i Na mitthlam ah na cuang khawh ko lai. Ni hnih ni thum raw kan ei lo, zan kan it lo kha zeitlun ah kan mui ai thleng cu mu. Mah hmanh ahcun anih cu i ṭap i ṭap in kal kha si lo, rianṭuannak in a lanmi kha si. Ṭhaisong rian cun nan theih cu mu kan hnawm thurhnawm dih si fawn cu mu mah kha bak ah khan a rak ṭin. A rak ṭin tikah ka dawt na rak ṭin cang maw ka ti i innka ka on piak i a ka zoh ngam lo ka kha man a holh lo kha ka dawt ti vai khawl ro kan ei ṭi lai ro ei ding ba kan hngak cu ro kan ei ṭi lai na ba tuk cang lai na ro zong a ṭam tuk cang lai tiah ka ti i ti ai khawl ai khawl i cuti cabuai cung tiah kan nuva tin ro kan ei i cuti cun hmun khat te ro kan ei ṭi ei zeihmanh a chim lo amah zong nain a donghnak ah a nun ai thlen hnu a ka chimh ṭhanmi cu makha lio te ah ka nung ka lungthin vialte a kek koi dih te makha ni thok in sin oh hi tluk in ka sual ko buah na ka ngaithiam timi ruahnak te kha ka um i Pathian kawl hram kai thok ti amah zong nih khan a chim tete zong tampi a khan cang cu mu Pathian kawl hram kai thok a ti i cu ni thok te in Pathian biakinn lei ah a kal Pathian kawl hram ai thok i cuti cu ni ni khat ah Kawl biakinn a va kalnak ah khan Thiang Thlarau nih fak pin a nun a thleng i cuticun atu kan dirhmun thluachuah kan conak te hi a si. I chim ka duhnak cu nihin ni caan ah thazaang peng kan duhmi zeidah a si ti si ahcun chungkhar kan dir tikah hin kanmah kan duh lo ning khua a kal can tampi a um. Innchungkhar kan duh lo ning in a kal can tampi um. Kan vale siseh, kan fale siseh. Natein tuzan ah thazaang pek kan duhmi cu Pathian nih na chungah hin thil ṭha tuah khawhnak thazaang an pek ko dakaw dawtmi le nau hna. Cu Pathian nih an chimhmi te bia pakhat te na ngai a si si ahcun na innchungkhar a dam ko lai dakaw. Kei zong a fak tuk ve ko makha lio caan te ah. Atu ah cu kan nuva kan tlamtling i Pathian nih thluachuah a kan pek i nuva ai dawmi kan si caah a salai ta tiah minung tampi nih an chimh nain khatalei kan dirhmun kha na mitthlam ah na cuang khawh ko lai i na ruah khawh ko lai. Chungkhar kan harsa, fa pakhat lawng kan ngei. Casino vun kar, phaisa vialte pakhat man um lo, chungkhar zeitik hmanh ah nuamh ti um bal lo, dirhmun kan rak phan ko na tein Pathian nih ka lungthin te ah na kir lo a si si ahcun, na kaltak a si si ahcun na vapa caah zeihmanh ruahchannak um ti lo. A nunnak a dih lai ta, na kir a hau ko timi te bia pakhat te ka nunnak a rak rami te kha aw Bawipa a si ko. Ka caah hin a fak tuk ko. Ka nu le ka pa zong a hmai ka khap bak lo, a fak tuk ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ka kir ko lai i na ka chimh ning tein Bawipa inn ah ka kir ṭhan ko lai timi sungphiat cheh ka ngei i cuti cun inn ah ka kir ṭhan. Cu ka kir ṭhanmi te cu ka caah har tuk ko hmanh sehlaw Bawipa nih thlaw a chuah i nihin ni caan ah ai dawmi chungkhar ah Bawipa nih a kan ser ṭhan. Hallelujah! Cucaah zumtu tampi kan nunnak ah innchungkhar na khuasaknak ah nu le va kar ah kan fale kar ah a caan caan ah hin thil ṭha tuah duhnak lungthin te na nunnak ah a ra ko dakaw dawmi le nau hna. Can tampi kan nunnak ah cu khakha ngai duh loin kanmah kan i uahnak kha hmai usa kan pek i thil ṭha a si ko tiah kan theih ko na buah kan tuah lo tikah chungkhar dam tuk in kan dam lo. Nu le va kar ah i daw ding tuk in kan i daw kho lo. Cucaah vawlei na nunnak hi can toi dakaw a si hi dawm le nau hna zei can na nung la hohmanh kan thei kho lo. Accident zong in thih khawh a si, zawtfah zong in thih khawh a si. Cucaah na tuanbia te hi dawmi le nau hna zeitin ah na ṭial lai timi thazaang pek kan duh ko. I keimah zong atu ah hin Indiana kan phan i zarh hnih kum hnih chung kan um i ka thazaang a der bak. A hlan ah cu tuna a pa rak chim bantuk te Khrihfabu ah kan rak um tikah Khrihfabu kan i daw minung tlawmte kan si tikah kan i daw ma cun keimah nih Khrihfabu ka si khawh tawk ka cawlcang tikah rianṭuan ding um tikah minung cu kan thazaang a ṭhawng i aw kan ti kan kan hloh sia ka ti lai cu makha tikah ṭuan ding a um kan ṭuan i hawikomhnak fellowship kan tuah tik kan i nuam tuk nain khika le Indiana ka phan khak fellowship nak vialte pakhat hmanh a um ti lo. Makha tikah duhsah duhsah ten ka zor thluahmah ka zor thluahmah tikah ka thin a tawi cang ka fale cung zong a dawtnak ka ngei kho ti lo ka fale ka sik hna keimah le keimah zong kai fua ka thazaang hrim kha um ti lo ṭhatnak ka tuah kho ti lo ka fale cung zongah nain ka ruahmi cu ni nikhat ah zan khat khua ka ruah i zeidah ka nunnak ah a rak ra ti si si ahcun okay atu ah hin atu bak an thi ning law ka fale nih zeidah an ka tlaihchannak a um hnga thi ning law zeidah an chim hnga ka nu cu cuti a rak tuah cuti cu a rak tuah timi zeidah chim ding an ngei hnga atu ka sining bak te thi ning law timi kha khua ka ruah makha tikah ka tuanbia ka fale hmai ah ka ṭialmi ka zoh tikah ai dawhmi pakhat hmanh um lo. Thintawinak in ka khat. Dawtnak ka ngei lo. Makha tikah khua ka ruah tikah Bawipa, atu ning cu kal ka duh ti lo Bawipa. Ka nun thlen ka duh ko. Tuanbia ṭha ṭial ka duh. Nangmah nih na chimhmi Efesa chung i thlarau theitlai timi tlai ka duh. Duhnak in khatmi nun ka duh, zangfahnak in khatmi nun ka duh. Mah le mah ai uk khomi nun ka duh timi thlacam kai thawk. Duhsa, duhsa nikhat nu nikhat cuti thla ka cam ve. Cucaah tuzan ah thazaang pe kan duh ko hna dawmi le nau hna. Ka tuah kho lo, ka tuah kho lo ti ti hna hlah usih. Bawipa sinah bawmhnak hal hna usih. Hallelujah. Bawipa sinah bawmhnak kan hal lai i innchungkhar khua kan saknak ah nu le var kar ah fale kar ah Bawipa sinah thla kan cam lai. Bawipa sinah bawmhnak kan hal lai. A hmaan ko minung sinak in thintawi kan tuah kho lo, kan thin a ba a phunphun in innchungkhar ah buainak tampi kan tawn ko, kan tuah kho bak lo a si ko nain Bawipa ka bawm ko. Thlarau theitlai mi nun ka duh ve Bawipa. Dawtnak in khahmi nun ka duh ve, zaangfahnak in khahmi nun ka duh ve. Mah le mah ai uk khomi si ka duh ve tiah Bawipa sinah tuzan thawk in thla cam hna usih. Hallelujah. Cutin thla na cam in na nunnak te ṭhatnak tuahnak te a ra. Ka fa cuti cun tuah mu. Na vapa kha ngaithiam va nawl, na fa kha ngaithiam va nawl tiah na nunnak ah Pathian nih bia an ruah tikah zeitik hmanh ah lungkhong in um hlah. Hallelujah. Na tuah lo si si ahcun a fak dingmi cu nangmah na si ṭhiamṭhiam lai, keimah ka si ṭhiamṭhiam lai. Cucaah dawtmi le nau hna, vawlei ah can tuaite dakaw kan nung, can tuaite dakaw kan nung. Cu kan nun chung te ah tuanbia dawh ṭial hna usih. Hallelujah. Innchungkhar damnak a sertu nu le pa si hna usih. Nu le zong thazaang pek kan duh ko hna. Nu hi a bik in a kan ba khun pa le nakin zei ruangah ti si si ah cu an chim tawn i nu le va hmanh ah rian ṭuan cio cio hmanh ah company rian an ṭuan cio cio hmanh ah nu le va cu rian an ṭuan an rak ṭin. Pa cu an ṭin bak in zeidah an tuah ti si si ahcun ka ba an ti i sofa ah an ṭhu i TV an zoh khawh. Nain nu cu kha kan si ti lo. Ṭuan veve ma company ṭuan ṭi i inn rak phan hmanh ah innchungkhar ah cawlcang ding kha a rak tam tuk. Keimah zong kha ka si ve a pa nih a ka ti tawn i rian ṭuan lo ding te khin um tuah chikha te um tuah a ka ti. Zeitluk ka thaba zong ah ka um i ka zo ka kha tuah hau kha tuah hau ma kha va cleaning hau kha kha tuah hau ka ti tikah a pa nih kha kok kong kha ruah lo tin um hmanh a ka ti a ngah hrim a ngah bak lo ka ruah kho bak lo a ngah bak lo kha kha nu i kan sining kha a si ka chim duhnak cu kan khuaruahmi a tam tuk tikah tuah ding kan theih tuk fawn tikah pa nakin kan ba khun makha tikah kan thin a tuai khun innchungkhar zongah kan fale cung zongah a phunphun in kan thin a tuai khun khakha ka thin a thazaang pe kan duhmi cu kha bantuk in na thin a tuai caan zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw lungdong ding kan si lo kei hi mi ṭhalo tuk ka si timi i hnu ah kir ding kan si lo okay na thin tuai caan tampi um ko lai sihmanhsehlaw na nunnak te ah nuva nan i si caan ah maw zeitik zeitik caan ah na nunnak ah ṭhatnak tuah ding a ra si si ahcun tuah cawlh dingah thazaang pe kan duh hallelujah cu kan tuah lo tikah kan dam ti lo innchungkhar kei zong a fak tuk ve ko a harmi thil a si ko natein cu bia te cu bia pakhat te kan nunnak ah a rak rami te ka tuah tikah cu ka tuahnak thawng tein Bawipa nih innchungkhar ah khuaruahhar thluachuahnak a kan pek hallelujah tunai ka rak remi Mary zong cu ṭhiamṭhiam a si ko Mary kha nau na ngeih lai tiah a ti tikah a si kho lomi dirhmun kha si ko hmanh Bawipa kei cu Bawipa na salnu ka si ko na chim ning bantuk te si ko seh timi bia pakhat te a cohlanmi kha Jesuh Khrih nih cucaah pei mah minu nih a chimmi cu kha minu mah minu sin a chimmi Jesuh nih a chimmi cu mah Mary a timi a nu Jesuh Khrih a nu kan ti lai cu ti mah a nu kha an hringtu na nu cu zeitluk in aa va lawmh hnga i zeitluk in mi thluachuah nu a va si hnga tiah a ti tikah Jesuh nih a lehmi cu a si lo a ti a ka hringtu nu a si ruangah ai lawmmi tu si lo in ti Pathian bia a cohlan cu tu ah lunglawmhnak in a khahmi a si ti hallelujah Mary a nunnak vun zoh ṭhan hmanh Jesuh Khrih kha Mary ṭhiamṭhiam amah mi Mary kha si nu dang zong thim khawh a si ko Pathian nih thim khawh a si ko sihmanhsehlaw Pathian nih Mary a chim tikah Mary zong nih el khawh thiamthiam a si ko nain Mary nih cun Bawipa na salnu ka si ko tiah a cohlanmi te kha Bawipa nih lunglawmhnak taktak a timi cu a si. Hallelujah! Cucaah pei Jesuh Khrih nih mah minu sin a leh ṭhanmi cu a si lo ti. Pathian bia a ngai i a zummi hna cungah cun zeitluk in dah lunglawm ding a va si chinchin hnga tiah Jesuh Khrih nih a leh ṭhan. Cucaah dawmi le nau hna, nifatin te Bawipa caah te hehchat te kan ṭuan kan ti ko na tein Pathian bia te na ngai lo siseh te Bawipa ai lawm hlei lo dawmi le nau hna. Cucaah tuzan thawk in innchungkhar ah nu le va karlak zongah kan nuva karlak kan i si tikah siseh fale karlak ah siseh. Kan i si thinhunnak a ra zongah Bawipa nih na nunnak te na chung te ah ṭhatnak bia a chim i ka fa cuti cu tuah, na vapa kha ngaithiam va nawl, na fa kha ngaithiam va nawl tiah na nunnak ah a ra si si ahcun Bawipa, kei cu na salnu ka si caah Bawipa, ka ca a har ko hmanh sehlaw ka innchungkhar damnak ding a si si ahcun ka tuah ve ko lai timi lungput na ngeih i sungphiat chin na tuah si si ahcun na innchungkhar khuaruahhar in a dam ko lai. Hallelujah. Na fale khuaruahhar in an dam ko lai. Cucaah a hlan ah zeitluk in dah kan lung a rak khong, keimah zong ka si ve ko. Ka ngaithiam timi bak hi kan tuah kho bak lo. I nu le va cu va um rih seh, atu ka fale zong hi an si ve, atu ka fale ti tunai nan nan hmuh ko na lai, kum 7 a si, kum 5 a si, an i si zong ah khin kha a nau simi nangmah nih u u ngaithiam va ti silole a u simi nih na nau kha ngaithiam va ti kan ti bak ah an duh bak lo. Sorry va ti tiah kha an duh hrim an duh lo, ai harh tuk. Say sorry, no an ti lai ti khan an um ko, ka palh lo ti khan an i ruah ve, an i harh tuk. Ngakchia ko an i harh tuk. Cucaah dawmi le nau hna, nang zong nai harh caan tampi um ko lai, sihmanhsehlaw cu kan i harhnak nih damnak a chuahpi lo, damnak a chuahpi hrimhrim lo. Innchungkhar ah kan nuva zong tampi thil kan tonmi tampi um, thaizing zong ah tampi kan chimh rih lai i innchungkhar ah zeitin dah ngaithiam kan i nawl timi tete zong innchungkhar kong he pehtlai zong tampi kan chim rih te lai i ka chim duhnak cu a har tuk ko natein na tuah lo si si ahcun damnak a chuak ve hlei lo. Natein har ko hmanh sehlaw Bawipa, kei cu na sarnu ka si caah ka tuah ko lai tiah na ti i na tuah si si ahcun cu nih cu innchungkhar damnak a chuahpi. Hallelujah. Cucaah tuzan thawk in na nunnak ah innchungkhar ah buainak a ummi vialte si hna seh, na nunnak ah na hawi na kom cungah maw siseh, na fale cungah maw siseh, ngaithiam awk a si tiah na theih ko na tein na tuah khawh lomi tuzan ah bawmhnak kan hal hna lai. Hallelujah. Bawipa nih thlarau theitlaimi si dingah a kan duhpiak. Mah le mah i uk khomi nun, dawtnak in a khatmi nun in Bawipa nih thlarau theitai dingah a kan duhpiak. Cucaah dawtmi le nau na tuah khawh ko dakaw, tuzan ah bawmhnak hal hna usih. Bawipa sinah bawmhnak hal hna usih. Cuti Bawipa bawmhnak kan hal i Bawipa nih an chimh ning tein na tuah si si ahcun a tak tein na tuah khawh ko lai i innchungkhar ah khuaruahhar in thluachuah na co hrimhrim ko lai. Cucaah tuzan ah chikkhat te a pa kan sawm hlan te ah kan dihlak te kan dir hna lai i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai i Bawipa sinah ngaithiam kan hal hna lai i kan tuah khawh lomi vialte Bawipa tuah khawhnak ding caah Bawipa nangmah nih kan bawm ko tiah kan dihlak tein ka dir hna usih law Bawipa sinah chikkhat te bawmhnak hal dingah zaangfah kan nawl ko hna. Tunai ka chim bangah innchungkhar a damnak taktak dingah cun Bawipa a bia kan cohlan a hau i Bawipa a si ko, na salnu ka si, ka ca har tuk ko hmanh sehlaw Bawipa ka tuah ko lai timi sungphiat cheh te na tuah khawh a si si ahcun cu nih cun ni innchungkhar, na Khrihfabu, pumpak na nunnak ah tampi Bawipa nih damnak thluachuahnak a pek ko lai. Cucaah tuzan ah kan dihlak te Bawipa hmaiah kan kun hna lai i kan tuah khawh lomi vialte Bawipa nangmah nih kan bawm ko tiah Bawipa sinah bawmhnak kan hal hna lai. Cuticun thaizing thawk in Bawipa nih a chimh ning tein ṭhatnak a simi paohpaoh Bawipa nangmah nih a ṭha na timi paohpaoh ka tuah lai. Cuticun ka ca har ko hmanh sehlaw ka tuah lai timi sungphiat cheh kan ngeih hna lai. Cuticun hmailei kan kal hlannak ah hnulei kan tuanbia bantuk si ti loin hmailei ah thaizing thawk in tuanbia dawh a ṭialmi innchungkhar caah tuanbia dawh a ṭialmi kan si khawh nakhnga ding caah kan dihlak te Bawipa sinah bawmhnak kan hal hna lai. A sau bik ah keimah amin kan i hrawm hna lai. Cuticun hika hmun ah saya pa nih caan vialte a peh ṭhan te lai. Kan dihlak te Bawipa sinah thla cam hna.